Kardom pini bertar jik tha pini prime time yes than bang pini li morning teron pi. Aprang se bertang ton pen si pajer midam te aprang bertang gong pi arjik tha. Tekelangjan KCS Zonal Committee ningkan ketama Parmana Phan Bangpu Bang PR Pukimi Kachepek Pon. Borjan Ahavar Along Karbi Anglong Inding ini ningkan eseramai pi kepedopon. Bertang kong PR Jupani Jalpet putar bertang don pen si pajer midam snang. Tekelangjan KCS Zonal Committee atom bench patir pipon si rasingza aklam metang asai hemalong kitching si executive amai kipedopon. Bangsa mai long aki hai taron taro ahin pen ingsam jin pen mai chori pon la pen mohes watok bi ahin pen si mai ki phalam the than pon bangso pen aphi aban committee presi puthar akimia bangphu bangphi ingwai pon lage mai phu biren teron dun mai phu taron taro la pen sintu pepi chun bang dom sing rong pi dun chun bang bura sing kro la pen mohes watok bi sahem chun bang relation singer bigya sing be ram sing teron dihin chun bang samuel terang bipul terang rupar tok bi la pen chong teron. Organizing Chunbang Kuru Saring Teacher Song Terang Lapen Sukurbe Cultural Chunbang Mongol Sing Teron Lapen Joy Sing Tiso Instructor Minarson Pangcho Mirbin Rong Parpi Lapen Ujal Rong Hang Bidisar Hakim Sing Teron Lapen Thoni Tokbi Labang Swamayalong Tekelangjan Journal Ansose Kepang Tang Pon Japan Ardido Jotpen Chethan Chimum Pon Pado News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Borjan Ahavar dila aklamalong rongasar amai ingdeng hini ningkane sek amai pi kipedopon. Borjan Ahavar Karbi rongasar amai ingdeng hini ningkane sek amai pi dila aklamalong padopon. Bangso amai long alahi sar puaman pen sar long kitimong Karbi Anglong Journalist Council dipu chopha pon alahi KRA TVP amai pen mai phudoram sing teron lapen dun mai phu sar ajit rong pi sar joy sing timong social worker dilai lapen sai kathar mojadar Borjan moja sar bhagya teron SCB tingadong pen mai Chunbang basapi amai Borjan Ahavar amai atuk chitong dun pinila bangso amai long adam asara horbong pum kwansi patik nangjima pusi RC krung penching wai pon lapen political asong tinatum ta rong asara hemalong si mai padupon nangji pusi chiparai pon pinyi bangso amai long kandokawe armu ka chitong pon bang pharoi nira chokler kebra pian chitong dun dilai pen berta pangdak pon irai rong pi news 24 Karbi Anglong. Hamren constituency ke parlo harlong chebad lapen arsong along Hamren Mondol Congress atumpen board committee ka homri ke padopon. Paikuni ni final ke West Karbi Anglong Hamren constituency ke parlo pon arsong lapen serong chor rong ni arong along Hamren Mondol Congress committee abitung pen board committee dangka chihomri bangso amai along mai pu Augustine tisopen mai charipon si board committee ka homri amai ingni pon lapen la bangso amai along alohi man peng pen dangka chitong don WKADM Chunbang in charge Gulapi Kram Sapi HMCC mai pu Paul Hanse HMCC tun mai pu Mohon Tokbi CCP ompu teron pi pen chenglok ongdung Congress along Klemdon man peng kedo ke thekidingatum nang chitong don lapen bangso amai along WKADM Chunbang in charge pen ajok penangan akinang sot alam thai hoi jai pon lapen tu Hamren constituency alo kadokawe long crisir kep APCC along humri dam ejia phansi chisik pon pusi WKADM Chunbang in charge Gulapi Kram Sapi pen than pachini pon dong mukak teke rong pi pathua klamalong karlitang joysing rong pi cheke muamen pen football angdung kiti kibi pon Mahamaya constituency ke parlo dong mukak teke rong piarong patua klamalong kai kimi klapen pater people si karlitang joysing rong pi chike muamen pen PS ki patu Pereni pain koi pen paikuni ni paisir kep ani an ke patu angdung ki tialong sarjeng PS pen an tukuri FC yang bong cepate pon lasong bong ki tialong alohia man pen Karbi Anglong Journalist Council yem lungsing teron chitong gun karlitang joysing rong pi ahem tunatum PDC maipu orson rong pi BJP Mondol maipu Sulno inti lapen kapret man ki duatum na chitong dun
Sarjeng PS atum pen ke patu kangtang mucat penajo Ampukuri PS atum apan gol hini pen isi pen Sarjeng PS atum cepahai pon non kirang tuji ke padun ron ningkan hinian bangso kal ditang dressing rong piamen pen ke patu kiki pon tuji apanta iam lun singkiron pen pangdak pon alang li apel kali pin pensi alang li arong dan along pen bertabang dakpon centang inti listing for Karbi Anglong pini alang li men pen Tongkamukam Sports Association pen Tongkamukam Waisong Patruak Lamalong Inter Club Men Football League kepadopon Lepangsuk kepadopon along Phaiguni ni Phaitrok Siarani match 40 kechok por Phahinia porahut Group B pen kepadopon lake Sarsenot Lotichori Ateran lapen Owechingdon Football Club Sarsenot Lotichori Ateran ahin pen Sotkurinti goal hini thapen Owechingdon Football Club apan 0 pen 2 chepahai pondelo Lapen plikebrai sia match ke chokot ke por phai ki thomra chitima por pen group A tum ke pathu pon lage Jambili Football Club lapen Hemphu Football Club Jambili Football Club atum ahin pen Philipson goal hini chipalongsi benediction timuk ahin pen golesi thapsi Hemphu Football Club atum parem pondedlo News Desk Report News 24 Karbi Anglong Pini bertal pansi kang toniklo demi thakmi kardom